sia ayat sia. Maria ria situtu maho. Ale boru Sion. Marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopotho. Patigo ribana jala si parmonang na serep doho rohana jala marsudul di halode doho di anak ni halode di inana. Lukas sada ayat 26 sahat tu ayat 20. Salpu onom bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nasaret. Ima sada huta di luat Galilea manopot sada anak boru oran ni sada bawa namar goar Joseph nasian popparan ni si Daud si Maria do goarna. Laho mamasu ijabunai nin nama tabi diho naniasian didongani Tuhani maho. Lukas sada ayat 20 sia sahat 30 sada. Alai tersonggot donasida umbege hatai ninna rohana do parsat tabian dia doi ulaning jala didok suru-suruanima tunasida unang homa biar ale Maria aida potan asini roha doho di debata gabe-gabean maho tubuan anak maho Yesus ma bahenonmu goarna. Lukas sada ayat 32 sahat 33 ayat 37 sahat 30 lalu. Balgama ibana muse goaron do ibana anak ni natimbuli lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai rajaan na do peparan ni si Yakub saliling-liling na jaladang marha ujungan harajaon nai aidang adong na sotar patu pa debata gabe di do si Maria ma na poso ni Tuhan ni doau say saut ma tu ahu songon na di do mi dung ditadikon suruh-suruhan ni ima nasida. Yohanes sada ayat sada sahat rodio opat. Dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai ima na saur tu debata dimulanai salu namar hitesian hatai do ubahen namar jadi jaladang adong nanggo sada siani naung jadi i naso marhite siani di bagasan hataido hangoluan jala laos hangoluan ido panondang ni hajol maon. Amen.